Nang an amonit atum ningjelo. Ne thilote hantipikpo pusi asap abak akesung lote, kematha sungchet lote lasonsi kaningjeje. Lasi labangso aputhak ahok hantiji ma, labangso alam chethan apsi nang de. Hantiji ma hanti tema ke nangli methang ta chechini tahaiji. Athe nangli pirthe dobom ahut ko-ansi akeme keklem ma, lapen ko-ansi kaheno keklem ma. Akeme keklem tong ke-ong ma, akaheno keklem tong ke-ong ma, nangli methang chechiniji. Nangli thilot aphi hantiji kali, nangli thilot aphi haladak nangli pirthe dobom ahut ko-ansi akeme kaheno ma haladak nang ingsailang. Ansi nangliphan kaike kedoverji adim nangthikpiji. Ilitum aphan ke Arnam si nangkethip nangketheng lapen nangkepinchong, dei. Lasi ilitum ahut pen ke Arnam alam ta chethan dam nangji lapen Arnam alam ta arju nangji. Neli nangkethanji ke thekthe. Setame ilitum isi isi pen Arnam ahirjume chelakha dam sinang. Neli mahang thekdet pen masi nangka-oralo. Ilitum pudampo, pei si nangkelana, pei si nangkelana, nangka-ora, nangkelahon. Tangte pei aphan komatlo jakong kipi ke, pei aphan komatsi eso aphan lasonsi lana nangji, lasonsi ora nangji, lasonsi an pecho nangji, lapusonsi cholangpi nangji pu komatlo gyan kipi ke? Arnam. Arnam abang pei aphan gyan pipo, jakong pipo, bidi pipo. Pei abang ilitum aphan nang-ora thekpo. Tangte ahokpet nangkelana lapen nangka-ora komatlo? Arnam kalima, Arnam lo ke dei. Tangte kopisi ilitum asap abak kesunglo pulo tangte Arnam aphan kapinremji mon-e titilo. Asap abak akesung anta Arnam ta kopi a-er akopai nangkepi penglo ne pu anpin keduk nang. Lasonsi pin an amonit atum ke kaningje. Lapen neli sitame lapuson ningjedet titi. Pirthe a-ok apot kachepaningding un ajakong ke komhek apotsi ahut pen ke ning siksak lote lason ningjedet tititi, lake kechokche thektik alamlo. Lasi Arnam ahukum lapen Arnam alam kaike karjuver lapen kekroiver abangphu ke alangli karjong ke akejok longpo. Lasi ilitum Arnam alam arju nangji, seletledet nangji. Arnam alam ke ilitum lam jongjong kali. Arnam alam karju seletledai lapen Arnam alam karju aning kehangpik abangphu ke mantuni ta lake a-ot hengnonelo. Lasi nanglitum ning chibi-iknon labangso alam abang. Ilitum chematha dam sinang, non adin akai ke kahengno si kaita patelangpit akailo. Sitame lapu an angbong tame pini arni ilitum aphan okpran nangpamephun lapen keso kesung pen an tame ilitum me-et titi lapen jok-et titi. Lake ilitum akengkam tin lapen ahut tin ahut tame ilitum along Arnam nangkedodunver apotsi ilitum kesung kevang pen anta ilitum akejok kelonglo. Arnam alam karju kangtungte pen, Arnam ahukum kekroikre kedengde pen, aning kachepangtang, aning kachepasiksak pen, me heno keklem lapuson abangphu ke mo thilot aphi ke karjong ke lake meplum matalu mate me herangsi damvekpo. Lapen pirthe kedo ahut monit aphan kerap thek, kanghon thek, kangjinso thek ke lahai anong-e kelongji ke mo nangli thilot aphi nangli karjongsi sining hemreng me along dodun longpo, haladak akai akai tame kereng me doverpo. Bonsitame meplum atalu along amen kedodun an atum mate kedun nang an atum ke haladak a-ove, ove, ove, pharo ove suri tame latum kereng me pu ajat ke amen amatsi avelo. Ajo arni, ajo arni aningkan ningkan tame kaike tame kangchir kelang-it, keso kekru kethok vai pensi haladak plengsetpo. Meplum atalu along kedodun nang atum anke kereng me pu ke ove suri ove pharo tame haladak longsi longlelo lapen avelo. Keso kekru kethok vai katimi kangchir kelang-it pensi haladak aningkan ningkan tame dobompo. Athe kereng me ke pirthe kedo ahut latum reng me-etlo. Mo komane amonit aphan chongthui chobai pen alangli ahum bodi chepadolo. Komane amonit aphan thuki salak pen alangli ahem, kangtui kangtui ahem chikimlo. Lahai kereng me alam haladak meplum atalu along alanglitum aphan aduk dukpo. Bonta komane amonit, inut amonit aphan chongthuidetpo. Nangpachongthui nang, nangpatheng nang, nangpalangselet nang pu kahoijo thip pen thangta kahingno kemathadundedet, keklemdundedet atum aphan abangke haladak abangke akereng me si long, lasi sining hemreng me. Lapuson me heno alam sitame kahingno kipudundedetji. Aike tame kangthur-ek aning kedo pen, Kedo kethak amonit ke iden abiri lo dodun longpo. Monit thilot aphi kedoverji adim, Arnam longji adim thiklo. Elong adim ke pap keklem kepedo adim lapen elong adim ke dhormik amonit atum aphan kepado adim. Halabangso dhormik atum aphan kepado adim lake Eden abiri mate sining hemreng me. Lapen pap keklem atum aphan lake meplum atalo mate meherang si thikpilo. Sining hemreng me pulote haladak kedodun long an atum abang ke kaike tame rengme verpo. Kematha kesung avelo, ningduk ning-oi avelo. Lapen kangchir kelang-it haladak avelo. Lapen kadokave ta angri isipo. Komane dukchet, komane plangchet lapu kalilo. Hantipo. Ning arongpik pensi dolongpo. Okpran keso kesung thangta avelo hadak. Rengmepik pensi akai apar akai anta haladak dolongpo. Lasi sining hemreng me. Haladak pirthe along ason, ason ason akeso avur akrem avelo. Ason ason kadure kaningri nang haladak thangta avelo. Hanti pensi dodun longpo. Lasi sining hemreng me. Hantiji ma, hanti tema ke nangli methang ta chechini tahaiji. Athe nangli pirthe dobom ahut ko-ansi akeme keklem ma, lapen ko-ansi kaheno keklem ma. Akeme keklem tong ke-ong ma, akahingno keklem tong ke-ong ma, nangli methang chechiniji. Nangli thilot aphi hantiji kali, nangli thilot aphi haladak nangli pirthe dobom ahut ko-ansi akeme kaheno ma haladak nang ingsailang. Ansi nangliphan kaike kedoverji adim nangthikpiji.